Hi guys. Nami sa Quiapo. Nami sa Quiapo karon. Mo nay batang Quiapo karon. Oh, si Basa Quiapo. Nami sa Quiapo karon. Namaligyag balot. Ang habog pala dito. Grabe, sobrang habog pala dito sa Quiapo. Sobrang habog sa Quiapo. Nahihilo kami kasasaka. Grabe. Sobrang habog sa Quiapo. Sobrang habog sa Quiapo. Napapagod kami sa sasaka. Ito na Quiapo. Nami karon sa Quiapo. Mga batang Quiapo, mga batang Tunogo.